Wow, tinta. Wow, to etu tita guti etu blackbird etu bi. Wow. Hello guys, once again welcome back. So guys, after long time, aji kheti te wapas aina ase. To aji la video te village life la opor te banai ase. To ajikali busti manu nimite kheti te ki kura la timing ase, aji la video te apni khan la opor te dikhai dibo, etu karne video te sai thakibi. To dhan bi katibole time hoise ajikali jhum field la to. Sabi. To this year bi dhan to iman bhal nai. This year kurina 3 saal hoise etu moikhan bosti khan bi kheti bhal nai na. To dhan bi katibole time hoise etia. So guys, sabi bishi din thakina kheti te ena wapas aha to. Sabi, machang te bi pura ena, aro grass khan bi pura ena ase, aro kheti la ghor la bithor te bi ena grass khan pura olai na ase etu. To moi khan la niyom ena ase, dhan nakata age te kheti te ahibo. To etu jui chola jaga bi alag jaga te shift kuribo tate. Kile koile tate dhan kati na rakhibole ase, etu karne. To moi la wife machine aina ase. Hai, poila to ite center thakishe. Oh, aru etu etia chola la jaga bi shift hobole hoibo. Kile mane ite te dhan khan dhalo na, disturb hobo na, etu karne side te, etu side te kor. Start karega. Wow. Hey. Bishi kiba, kiba eme ata sorong. Bak lo ling na. Oh, etia etu blackbird. Tita guti etu singibo etia. Oh, etu kochu bi loi jabo, etu gabri la phan nimite etu. Wow, so guys, sabse dangor wala etu. Wow, to etu tita guti etu blackbird etu bi. paki jai na etu. Aru tate bi. Wow. Pura paki jaise etu. Sob paki jaise. So guys, dhan bi pura paki na ase etia. Next week te etu katibole karne ahi jabo. To aji la video te etu dhan kata tu na dikhabo aji. Aji la video te dikha toh hoile, moikhan la niyom kine ase etu dhan nakata age te kheti ke ahi na ki ki kam kuribo lage etu apni khan la opor te etu te ani di ase. To sai thakibi. To guys, etia king chilli etu lobo, etu marcha. Iman nai hoile bi ekta duita ase, ena lal hoina. Wow, tinta.